Kampiyon TV. Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad ngadlaw mga bata, amudya ang eskwela kinaraya. Kung sa diin, padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang aton mga manugteret, ang nga episode para sa Grade 3 Mother Tongue-Based Multilingual Education nga may topiko pagsulat kang binalaybay, palante, chant, kag rap. Ako si Teacher Web, ang inyong maestro. Antes kita magpadayon, siguraduhan yung anay nga komportable rin kamo samtang nagapamati ka natin. Liwanon ko, ang aton topiko sa kadyang adlaw amo ang pagsulat kang binalaybay, palante, chant, kag rap. Umpisahan natin paagi sa pagsabat kaurubrahon 1 sa tistingi nga bahin sa page 2 kang inyong module. Sabta ang mga pamangkot parte sa binalaybay, palante, chant, kag rap nga akon basahin. Bilugi ang letra kang imo sabat. Handa rin bala ka mo? Agot-agot, andot ikaw hindi madabot. Dadrapit lang kaw para ikaw malantaw. Pag iririmaw, pag unungay, handom ka mga pinalanggan natin nga nanay kag tatay. Una nga pamangkot. Sa chant nga inyo ginbasa, ano nga mga tinaga nga parehas ang urihi nga tunog? A. Andet, marayo. B. Rapit, malantaw. C. Malantaw, pag iririmaw. D. Handom, ginikanan. Ikarwa nga pamangkot. Ano nga tinaga ang may urihi nga tunog parehas ka agot? A. Malantaw. B. Madabot. C. Ikaw. D. Tatay. Ikatlo nga pamangkot. Ano ang sabat sa palante nga dya? Limog mo nga nabatian, kada segundo ginapalangga, bulawan ang pagkakilala, importante sa kada isara. A. Relo. B. Tsinelas. C. Sapatos. D. Kamiseta. Sagapa sa silid kang kahon, ang tinaga nga parehas ang urihi nga tunog para makumpleto ang binalaybay, palante, kanta, ukon rap. Sulata ang imo sabat sa kurit. Amudya ang mga pirilian. Nagaluha, nagapangasebe, manani, Ginoo. Matugro ako kasang kahalimbawa. Mala porselana nga supat, abi mo kiskisan kang lapat, pampanami kang itsura mo, ikaw
ginhimo kang ano nga tinaga sa silid kang kahon ang may parehas nga urihi nga tunog sa mo? Nagaluha, nagapangasebe, manami, Ginoo. Ang sakto nga sabat, Ginoo. Sige, dengan natin basahan ang binalaybay. Mala porselana nga supat, abi mo ginkiskisan kang lapat, pampanami kang itsura mo, ikaw ginhimo kang Ginoo. Ikapat nga pamangkot, sa tapalan nagatanga-tanga, warait gapang indi, warait gapang suya, tungod sa aso, mata ko, pilia ang sabat sa silid kang kahon. Ikalima nga pamangkot, mga bugto ko sa marayo, ang pamilya, ginapaminsar kugid kamo, baratyagen problemado. Pilia ang sabat sa silid kang kahon. Kabay pa nga nasabta ninyo ka insakto ang mga pamangkot. Lantawon tabi kung insakto ang inyong mga sabat. Una, sa chant nga inyo ginbasa, ano nga mga tinaga nga parehas ang urihi nga tunog? A. Andet marayo. B. Rapit malantaw. C. Malantaw pag iririmaw. D. Handem ginikanan. Ang sakto nga sabat amo ang letra C. Malantaw pag iririmaw. Ano nga tinaga ang may urihi nga tunog parehas ka agot? A. Malantaw. B. Madabot. C. Ikaw. D. Tatay. Ang sakto nga sabat amo ang letra B. Agot, madabot. Ano ang sabat sa palante nga da? Limog mo nga nabatian, kada segundo ginapalangga, bulawan ang pagkakilala, importante sa kada isara. A. Relo. B. Tsinelas. C. Sapatos. D. Kamiseta. Ang sakto nga sabat amo ang letra A. Relo. Ikapat nga pamangkot, sa tapalan nagatanga-tanga, warait gapang indi, warait gapang suya, tungod sa aso, mata ko. Ang sakto nga sabat amo ang nagaluha. Basahon ko pagid ha. Sa tapalan nagatanga-tanga, warait gapang indi, warait gapang suya, tungod sa aso, mata ko nagaluha. Ikalima nga pamangkot, mga bugto ko sa marayo, ang pamilya, ginapaminsar kugid kamo, baratyagen problemado. Ang sakto nga sabat amo ang nagapangasebe. Basahon ko pagid ha. Mga bugto ko sa marayo, ang pamilya nagapangasebe, ginapaminsar kugid kamo, baratyagen problemado. Sinukan ninyo nakabuel kang lima ka insakto nga sabat? Abi, ibayaw ang tuo nga alima. Tungod dyan kariya, tugruan ko kamo kang star. May ipakita o kaninyo nga rap.
Dengan natin basahin na. Handa rin ka mo? Mga kabataan sa ginikanan ka pamati para abuton mo pamalikdi kag hindi pagbabayi mamati kag sundon ang andang lagay permi sundon ang andang gusto para sa imong parabuton maging mabuot masinulundon may respeto mapinalanggaan may respeto kag mapinalanggaan nastasan o Ano ang natulupangdan mo samtang ginahambal mo ang rap? Sulata ang mga tinaga nga parehas ang urihi nga tunog sa baliki nga bahin sa page 4 kang inyo module. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para sabtanja. Kabay pa nga nasabtan ninyo ang mga pamangkot. Tungod dyan kariya, tugruan ko kamo kang 3 ka stars. Umpisahan rin natin ang atong leksyon paagi sa pagbasa kang sangka istorya. Kung handa rin ang tanan, magtukap ka darwa ka beses. Sara, darwa. Ang istorya may tigulo nga maduga nga prutas. Ginubadya sa kinarayan ni Geraldine Tortal. Rako nga prutas ang makita sa aton palibot. Prutas nga manami sa ikamayad kang lawas. Prutas parehas kang bayabas, melon, kabugaw, santol, pinya, kag iba pa. Sa mga prutas nga imo makita, ano ang paborito mo nga kanon? Ay abaw kanamit gid. Sige mga bata, basahan rin natin ang istorya. Singgit kang mga bata kaging beol ang anda nga mga bag. Biyernes ka dya! Mauliran kita! Hambal kang mga bata. Sige mga bata, saka rin sa bus. Kuon ni Tatay Piping. Dali lang! Singgit ni Miguel. Nalipatan ko ang akong tubig. Mainom daad ako hay nauhaw gid ako. Nakapoy ako sa pagpraktis kang volleyball. Wow! Turo ka sa gwa! Tanan, nagturok sa gwa. Turo ka ang mga baraligyaan sa binit kang kalsada. Turo ka ang mga melon, kabugaw, pinya kag bayabas sa baraligyaan. Mga bagong puksi. Kuon ni Marie. Wara jari kahapon. Kuon ni Miguel. Tag-arani ka dya. Kuon ni Tatay Piping. Ang mga prutas nga ria, ginapa mo po kapon ka mga tao sa andang at ramnan.
Daad nakita ni nanay ang diya nga mga prutas. Sigurado, mabakal gid ta na. Kuon ni Miguel. Gusto ko ang mga prutas. Manami dyan sa ikamayad kalawas. Hambal ni nanay. Uy, nadamdaman ninyo ang ginhimo ta sa klase kaina kang aga? Pamangkot ni Ana. Heed, naghimo kita kang chant kag rap party sa mga pagkaon. Sabat ni Kevin. Para nga hindi kita matakan sa pagulat, mayad siguro, marap kita. Kuon ni Jose. Kag nag-umpisa sanda sa pagrap. Kabugaw, kabugaw, maduga, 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 kabugaw, maduga, prutas nga maduga, maduga nga kabugaw. Gusto ko maduga, maduga nga kabugaw, duga ka pabasag kanakan. Yes, yes, yo, break it down. Nag-umpisa mansanda ni Mario, Kevin kag Ana sa pagrap. Melon, melon, maduga, maduga, maduga. Melon, maduga, prutas nga maduga, maduga nga melon. Gusto ko maduga, maduga nga melon, duga gapabaskag kanakan. Yes, yes, yo, break it down. Ang tanan nga mga bata nag-entra sa pagrap, kagin panghambal nanda ang ngaran katanan nga mga prutas nga anda nakita sa baraligyaan. Warait nakabatsyag nga sige ang dalagan kang bus. Kagrigya na tapos ang baga nga istorya nga may tigulo, maduga nga prutas. Mga bata, kabay pa nga naintindihan ka nagustuhan ninyo ang istorya. Mayadgid hay namati kamo. Sa kadya, may mga pamangkot ako parte sa istorya. Handar bala kamo? Una nga pamangkot. Sino ang mga characters sa istorya? Liwatun ko. Sino ang mga characters sa istorya? Ang mga characters sa istorya amo Sanday, Miguel, Tai Piping, Marie, Kevin, Jose, Mario, Ana, kag sinanay. Sunod nga pamangkot. Ano ang anda ginaobra sa bus? One how? Nagahulat sanda sa silid kang bus ay maulidin sanda. Ikatlo nga pamangkot. Ano ang ginhimo ka mga bata samtang gasakay sa bus? Nagtyan ka nagrap ang mga bata parte sa mga prutas nga anda nakita sa bariligyaan samtang nagasakay sa bus. Hay nasabda ninyo kainsakto ang mga pamangkot, tugriin nyo ang inyong kagalingan kalima kapalakpak. Sara, darwa, tatlo, apat, lima. Sa kadya, bula ang inyong module, hay dengan natin sabtan ang rubrahon 1 sa paugwad ang abahin sa page 8. Amudya ang mga pagsurundan. Sulata sa kurit ang insakto nga tinaga para makumpleto ang palante, binalaybay, chant, kagrap. Pilia ang imo sabat sa silid kang kahon. Amudya ang mga pililian. Dali, basahan ta. Ginapabayaan. Parigusan.
parapitan, lata, mabeet, sanda. Ready rin bala ka mo? Sige, umpisahan ta. Una, nanay, turo ka. Namulak ang danom sa... Ano ayhan ang insakto nga tinaga, jakara? Sige, sulataran ng imo sabat. Ikarwa, pungsod ko nga pinalangga katanan. Salamat, wara mo kami. Sige, sulata ang imo sabat. Ikatlo, nalibot mo rin bala ang isla nga Manayanaya? Mga turista na namian, malimpyo nga dagat nami. Ano bala ang imo sabat? Sige, sulataran. Ikapat, kang ako bata pa lang, pahanumdum ni nanay kag manang, mangin mabeet kag maalwan, sa kalisod dali lang. Ano ang insakto nga tinaga? Kabay pa nga nasabtan ninyo kainsakto ang diyang orubrahin. Kadya, lantawon ta kung insakto gidman ang inyo mga sabat. Una, nanay, turo ka, namulak ang tanom sa... Ang insakto nga tinaga amo ang lata. Di bala, ang igid pamatian hay parehasang tunog ka mga tinaga nga turo ka kag lata. Turo ka, lata. Ikarwa, pungsod ko nga pinalangga katanan. Salamat, wara mo kami. Ang insakto nga tinaga amo ang ginapabayaan. Amo man, di bala? Ang mga tinaga nga tanan kag ginapabayaan, ang mga tinaga nga may parehas ang urihi nga tunog. Tanan, ginapabayaan. Ikatlo, nalibot mo rin bala ang isla nga Manayanaya? Mga turista na namian, malimpyo nga dagat nami. Ano ang insakto nga tinaga? Parigusan ang insakto nga tinaga. Nami pamatian ng diya nga binalaybay, hay parehasang tunog kang mga urihi nga tinaga kang kada linya. Ano gani liwat ang darwa ka tinaga nga pareho ang tunog? Nanamian kag parigusan. Nanamian, parigusan. Ikapat, kang ako bata pa lang, pahanumdum ni nanay kag manang, mangin mabeet kag maalwan, sa kalisod dali lang. Ano ang insakto nga tinaga? Ang insakto nga tinaga amo ang parapitan. Sa kadya, kamo rin mabasa kang binalaybay.
Wow, mayad gid. Natapos na natin ang rubrahan nga dya. Sino na kabul ka perfect score? Abi, tugroan pagid natin ang atin kaugalingan kang matunog ang pagpamalakpak. Sa kadya mga bata, may pamangkot ako. Ano ang mga dapat tandaan sa pagsulat kag sa pagbasa kang binalaybay, palante, tiyan, kagrap? Ano ang ginhimo mo? Ang madasig nga paghambal kang binalaybay, palante, tiyan, kagrap, nagabase kung ano ang baratsagan nga ginapaabot kang binalaybay. Diya, pwede nga masaba, masadya, kag iba pa nga mabaratsagan. Parehas sa chant nga, nanay, tiro ka, namulag ang tanom sa lata. Kung inyo na obserbahan, kasadya ang baratsagan nga ginapaabot ka dya. Dumduman man ang mga pagsurundan sa paghimo ka mga tunog, ukon pagliwat-liwat ka mga unang nga tunog palimag, ukon tunog kalimag. Halimbawa, sa binalaybay nga, pungsod ko nga pinalangga katanan, salamat, wara mo kami ginapabayaan. Sa kada pahayag, ang urihi nga tunog kang kada tinaga, may tunog nga a, kag, a, Pungsod ko nga pinalangga katanan, salamat, wara mo kami ginapabayaan. Inyo man tandaan, ang sukol kag parehas nga urihi nga tunog kang mga tinaga sa kada linya kang imo-imuon nga binalaybay, palante, chant, kagrap. Kag ang urihi nyo nga dapat tandaan, amo ang paggamit kang stanza. Ang stanza, grupo kang darwa, ukon, sobra pa nga mga linya sa binalaybay, palante, chant, ukon rap. Hay nakamaran ka mo kung paano magsulat ka magbasa kang binalaybay, palante, chant kagrap, tugruan ko kamo kang balbagid nga star. Sa kadya mga bata, sabti ang tinguhai nga bahin kang inyo module nga makita sa page 11. Kumplituha ang binalaybay, palante, chant, ukon rap, paagi sa pagpili kang nagakaangay nga mga tipon halin sa kahon. Sulata ang imo sabat sa nagakaigo nga kurit. Amudya ang mga pililian. Nagapungko sa tasa. Nagalaylay kang anang baby. Para maobligar. Mga hirikoton sa panimalay. Hindi magparapatawhay. Nagatutom sa akin pag-eskwela. Ginasunod perme ang mga sugo ninyo. Sabat sa kaimulunta. Magbulig sa iba para magturog ang ana nga bata. Handaran bala ka mo?
Sa kadya mga bata, tsikan rin natin ang inyong mga sabat. Handar bala kamo? Ang insakto nga tipon para sa una nga kurit kang binalaybay amuang nagalaylay kang anang baby. Kag ang sa ikarwa nga kurit amuang para magturog rin ang anang bata. Sige, dengan natin basahan ang binalaybay. Ready? May isang kababayi, nagalaylay kang anang baby. Nagakanta nga may pagpalangga para magturog rin ang anang bata. Ikarwa, ang insakto nga sabat amuang hindi magparapatawhay. Kag, para maobligar, mga hirkuton sa panimalay. Sige, dengan pagid natin basahan ang chant. Ready? Hoy, Inday, hindi magparapatawhay. Bulig obra sa silid balay para maobligar mga harikoton sa panimalay. Ikatlo, ang mga insakto nga tipon amuang ginasunod pirmi ang mga sugo ninyo kag nagatutom sa akan pag-eskwela. Amuman baladya ang inyo sabat? Sige, basahan nyo abi ang kanta. Abaw, mabuot gali ako. Ginasunod pirmi ang mga sugo ninyo. Pagpalangga ko, batsaga, nagatutom sa akan pag-eskwela. Ikapat, ang insakto nga tipon para sa aton palante amuang nagapungko sa tasa. Sige, dengan natin basahan ang palante. Sangka prinsesa, nagapungko sa tasa. Ikalima, ang insakto nga mga tipon para sa rat nga dya amuang magbulig sa iba kag sabat sa kaimulunta. Amuman bala dya ang imo sabat? Abi, pabati ako kang imo sabat? Inyo bala na kumpleto ka husto ang binalaybay, palante, chant, ukon rap? Sinuna ka bol ka perfect score? Tungod dyan kariya, tugruan natin ang aton kaugalingan, katatlo ka palakpak, kagsang ka hooray. Ready? Sara, darawa, tatlo, hooray! Para sa atin mga home facilitators, itugro sa bata ang mga nabilin nga mga orubrahan. Ginapamaan man sa home facilitator nga ipasabat dayon sa bata ang mga orubrahan nga dya. Tandaan na ang bata lang ang masabat sa activity sheet kagiyahan lamang sanda kang mga home facilitator. Pagkatapos masabtan ang mga orubrahan, isilid dya sa inyong portfolio kay dya pagakolektahin kang inyo manunudlo. Sigurado nga nangin mabinungahin ang dya nga adlaw para ka natin tanan. Tungod, may bago liwat kita nga natun-an. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique LRM Section. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Hasta sa sunod natin nga pagkitaay. Tandaan, kinaraya, aton dya, ipabugal, amligan, tunanta.
Ako dyan si Teacher Web. Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra, ITKSU, YPRNG, LBD kag WH na urihi. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra, ITKSU, YPRNG, LBD kag WH na urihi.